Виталий Былааһап үһүс кинигэтэ таҕыста. Мин бу иннинэ икки кинигэтин Үрдээҕин диэн сэҥээрэн, үрдээҕин диэн биһирээн ааҕан бараммын бэйэ бу Виталийтан билэринэн билэр этим. Ол гынан бэйэтин кытта ыйах-тыйах атах тапсан олорон кэпсэтиэххэ диэн ол иккис кинигэтэ тахсыбытын кэннэ Тааттаҕа анаан-минээн тахсан икки түүннээх күн устата кэпсэтэн турабыт. Ол кэпсэтии түмүгүнэн бу Виталий Былааһап улахан бөлүһүөк киһи буоларын, дьиҥнээх төрүт уус сахалыы толкуйдаах, дириҥ сахалыы дириҥ толкуйдаах киһи буоларын өссө биирдэ итэҕэйэн турабын. Бу кинигэлэр саамай сүрүн уратылара диэн баар. Мин бэлиэтээбитим диэн баар. Манна тыл уонна музыка сүрдээҕин дьүөрэлэспит кинигэлэрэ. Ол оннуттан бу биһиги литературабытыгар кинигэ кинигэбит кинигэбитигэр ити итинник көстүүсэ даҕаны суох. Онон бу биир өттүнэн ити Виталий Власов бу саҥа кинигэлэрэ кэнники кинигэтэ чуолаан. Итиннэ олох саҥаны арыйыы диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Уонна оттон хаамай киһи үөрэрэ диэн баар, киһи астынара диэн баар. Бэйэтэ улахан билиилээх, киэҥ билиилээх науканы даҕаны төрүт былыргыны да сүрдээҕин билэр киһи сүрдээҕин хайда да иҥэн-тоҥон бу тылы сахалыы дорҕооннору кытта бу философияны олох тутулун дьүөрэлээбитэ саамай дьон интэриэһин тардыа диэн бэйэм сылыктыыбын. Онтон Виталий Власов диэн бэйэтэ кимий диэн этэр буоллахха. Мин үөлээннээх доҕорум Дмитрий Спартакович Эмэлээнэп диэн тохтуу үтүөкэннээх киһи олорон аахтаабыта кылгастык да буоллар. Бу Виталий Власовы Дмитрий Спартакович Емельянов саха рок музыкатын аҕата диэн ааттаан турар. Ол оннуттан мин хайдара ол этиитин ис сүрэхпэр үрдээн сөҥөрөнөн кэбиспитим. Уонна ити Виталий Власов айар музыкатын истэн олорон чахчы даҕаны бу рок, сахалыы рок музыка уонна саха былыргы аба хомуһуна, ойууна-одоҕана итиннэ хайда да наһаа үчүгэйдик киирэн тахсар эбит диэммин, саха философията киирэн тахсар эбит диэн сүрдээҕин диэн сэҥээрэбин, сүрдээҕин диэн сөбүлүүбүн. Аны туран буолана бу Виталий Быласов бэйэтэ дойдута Таатта Чөркөөх киһитэ. Онон туран анаан-минээн дойдутугар тахсан уонтан тахса сыл устата ити культура эйгэтигэр Таатта улууһугар үлэ бөҕөнү үлэлээн киирдэ. Мин онно саамай сэҥээрбитим диэн баар, кини сыл туруоруммут сыала-соруга диэн бу дойдубар Тааттаҕа тахсаммын урукку 100 сыл анараа өттүгэр төрөөн-үөскээн ааспыт пассионарнай энергияны төнүннэрэргэ күүспүн-кыахпын ууран үлэлиэм диэн анаан-минээн тахсыбыта. Онтуката мин санаабар син балачча үчүгүйдүк олоххо киллэрэ сатаата дии саныыбын. Бу ол курдук антах дойдута тахсан духовнас кыра академията диэн тэрийэн ыччат бөҕөнү итиннэ духовнай сайдыыга көҥү тардан, ыччат бөҕөнү кынаттаан, талаан бөҕөнү арыйан уонна хаамай киһи кэрэхсиирэ диэн баар бу Таатта сирэ олоҥхо дойдута диэн олох бэйэтэ туруулаһан туран Таатта олоҥхоһуттарыгар ааттаах улахан хамсааһыны таһаарда диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон бу ол да иһин буоллаҕа буолуо, бу саха олоҥхото ЮНЕСКО-ҕа аан дойдутааҕы культура шедеврэ буолбутун билиниитин кэнниттэн бу манна Олоҥхо театра аһыллыбытыгар Биир-биэс тыла суох бу Виталий Гаврильевиһы Олоҥхо театрын дириэктэринэн анаатылар. Ити эмиэ хаамай сөптөөх диэн бэйэм сыаналыыбын. Аны былаан быһыытынан бу Виталий Власов бу Олоҥхо диэни бэйэтэ олох туспа Олоҥхо куората диэн көрөр. Бакаа көрүүр курдук буолуо, ол гынан баран бу Олоҥхо театра театрыгар кынаттанан онно олоҕуран Олоҥхо куората мин санаабар ити чахчы даҕаны үөскүүр кыахтаах, тэриллэр кыахтаах. Бу саха омук дьылҕатыгар ити олоҥхону саамай сөпкө ылыныллар бу саха омук философиятын, психологизмын барытын илдьэ сылдьар диэн. Итиннэ итинэн туохтаан холобура бу олоҥхо диэн чахчы бу биһиги сахалар инники кэскилбитин, инники олохпутун-дьаһахпытын барытын сүрдээх чуолкайдык, сүрдээх үчүгэйдик илдьэ сылдьар. Ол ону өссө биирдэ сөхсүтэн, өссө биирдэ тилиннэрэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка таһаардахпытына, ону бу билиҥҥи олох хаамыытын кытта холбоотохпутуна бу биһиги саха омук омук быһыытынан ситэн сүтэн симэлийэн хаалыахпыт суоҕа диэн киһи эрэнэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу тус бэйэм Виталий Власовка тугу баҕарыам этэй диэн этэр буоллахпына, Виталий чахчы даҕаны билиҥҥи көлүөнэ саха дьонугар ураты киһи диэн бэйэм сыаналыыбын. Кинини кытта кэпсэтэ олордоххо, дьиҥнээх уу сахалыы, атын ханнык даҕаны термин да тылы, атын ханнык даҕаны нууччалыы даҕаамыры туттубакка, сүрдээх түс-бас өйдөнүмтүө баҕайытык наар сахалыы быһаарар кэпсиир. Биир саамай сөбүлүүрүм диэн бу Виталий Балаһапка ол баар. Онтон бэйэм тугу баҕарыам этэй диэн этэр буоллахха, бу чахчы улахан үлэ күүтэр, улахан тэрээһиннээх үлэ күүтэр, олоҥхону кумааҕы быһыытынан билинии диэн атын. Оттон ону аан дойду билиниитигэр бу омук быһыытынан таһаарыыга чахчы улахан хамсааһын. Олоҥхо театра хайдах буолуохтааҕый? Өскөтүн бу классический театр курдук театр буолар буоллаҕына, син биир хатылааһын курдук буолан хаалар. Саха театрын даҕаны ити сатира билин туох эдэрчи театра диэн ааттаатылар. Ол ол театр хатылааһын курдук буолар буола туруктаах. Ону туран дьиҥэр бу олоҥхо диэн дьиҥнээх норуот барытын бас билиитэ. Онон мин көрүүбэр бу Олоҥхо театрыгар саха норуота барыта кыттыыны ылыахтаах. Улуус барыта кыттыыны ылыахтаах. Оччоҕуна да дьэ кини дьиҥнээх бэйэтин сыалын-соругун туруорунар туруоруна дии саныыбын. Оттон көннөрү театр курдук театр буолан хааллаҕына суураллан атын театрдар ортолоро орто баайы театрдар буолан хаалар туруктаах. Оттон дьэ бу олоҥхо сүмэтин дьону кытта барытын саха омугу кытта барытын илдьэ сылдьар театр буоллаҕына бу олоҥхо театрыгар атын улуустартан, нэһилиэктэртэн бэрт кыра даҕаны учаастактартан ааттаах олоҥхоһуттар, артыыстар кыттыыны ылар буолаттарына. Дьэ оччоҕуна бу бэйэтин сыалын-соругун ситиспит театр буолуо диэн мин сылыктыыбын бэйэм театрга сыһыаннаах киһи быһыытынан. Онтон итиннэ Виталий Быласов улаханнык үлэлиэ уонна ити сыалын-соругун ситиһиэ диэн бэйэм ис сүрэхпиттэн эрэнэбин.